sevgili arkadaşlar. Bugün ne yazık ki sunumumu yatağımdan yapmak zorundayım. Sevgili arkadaşlar, üzerinize afiyet. Biraz üşütmüşüm galiba. Bu soğuk havalarda yeterince sıkı giyinmedim. Sevgili arkadaşlar, bakın yatağımda yastığım, yorganım ve yatağımın kendisi var. Yatıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, anladınız siz. Yatmak, yatak, yorgan, yastık. Hadi gelsin bakalım. Ay yok, ben böyle sunum yapamayacağım. En iyisi kalkayım da sizin yanınıza geleyim sevgili arkadaşlar. Böyle size biraz ayıp oluyor galiba, değil mi? Merhaba sevgili arkadaşlar. İşte bu küçük yazılışı, bu da büyük yazılışı. Ben şu yatağımı da buradan kaldırayım. Geldim sevgili arkadaşlar. Şimdi iyi sesimizle yeni oluşturduğumuz heceler okumaya ne dersiniz? Önce biraz terledim galiba ateşten. Şöyle yelpazemle birazcık ferahlayayım. Teşekkür ederim. Yelpaze. Teşekkür ederim. Şimdi okuyalım bakalım. Ay. Hem gökteki ay hem de bir ünlemdir. Ay başıma neler geldi derkenki gibi. Şimdi de başına iyi sesimiz, sonra sesli harflerimiz gelsin. Ya. Yo. Yu. Yu. Evet sevgili arkadaşlar, iki sesli hecelerimizi tamamladık. Hadi üç sesli hecelerimizde sıra. Ey, şey. B, ey, bey. S, ay, say. T, ay, tay. Y, ay, yay. Mi, i, mi. Y, em, yem. K, öy, köy. Köy, ilçelerden daha küçük olan yerleşim birimleridir. Köylerde hayvancılık ve tarımla uğraşılması genelde yapılan işlerdir. Ön, yan, kuzey, güney, doğu ve batı. Yönlerimiz, bunlar bizim ana yönlerimiz. Hadi şimdi de sözcükler oluşturalım. Yatak, demin yatıyordum ben. Kaya, yastık, uyku. Sevgili arkadaşlar, biz küçük kardeşlerimizin en geç saat 21.30'da, yani akşam 9.30'da yatakta olmamız gerekir. Ama ondan önce dişlerimizi fırçalamamız gerekir. Bir de sıkı giyinmeliyiz sevgili arkadaşlar.
Mevsime göre giyinmezsek hasta oluruz benim gibi. Kıyı, bayır, maya, bıyık, oyun oynamayı çok severim. Ama hastalanınca oyunda oynayamayız sevgili arkadaşlar. Söyle, böyle, yumurta. Üç heceli bir sözcük. Yumurtayı bol bol tüketmeliyiz. Yumurtanın içindeki protein boyumuzu uzatır, saçlarımızı kuvvetlendirir ve kaslarımızı güçlendirerek bizi bir an önce genç birer delikanlı veya genç birer kıza dönüştürür. Ne güzel değil mi sevgili arkadaşlar? Yemek. Yemek deyince de sağlıklı beslenmek geliyor hemen aklımıza, değil mi sevgili yazarım? Kesinlikle katılıyorum. Bak sevgili Şirineciğim, sen dikkatli giyinmediğin için hastalandın. Eğer dikkatli beslenmezsek de hastalanırız. Kesinlikle katılıyorum sevgili arkadaşlar. Her besin grubundan yeterince ve dengeli beslenmeliyiz. Bol bol sebze ve meyve tüketmeliyiz. Kahvaltı etmeden asla okula gidemeyiz. Koyun. Sevgili arkadaşlar, bir isim geliyor şimdi. Nilay. Sanki tanıdık biri gibi geliyor bana. Kim acaba? Düşünüyorum. Bir türlü bulamıyorum. Allah. İnşallah bulacağım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi sınıf arkadaşlarımın isimleri geliyor. Bakın hepsi özel isim olduğu için büyük harfle başlıyor. Merhaba Eraycığım. Evet, yeni bir isim. Sümeyye. Merhaba Sümeyye'ciğim. Ve yeni bir isim. Belinay. Merhaba Belinay'cığım. İşte sırada yeni bir isim var. Ayaz. Z'la bitiyor sonu. Biz daha öğrenmedik. Ama artık okuyabiliyoruz. Merhaba Ayaz'cığım. Aydan. Merhaba Aydancığım. Merhaba. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi de 4 sesten oluşan tek bir hece. Yurt, vatan. Bizim yurdumuzun adında sıra, artık yazabiliyoruz. Türkiye, canım Türkiye'm, benim ülkem. İşte gelsin Türkiye. Havasına, suyuna, taşına, toprağına. Canım Türkiye'm, benim ülkem, bir başkadır benim memleketim. Türkiye'm, canım vatanım, canım yurdum benim. Sevgili arkadaşlar, son olarak da şimdi bir söz grubumuz sırada. Yeni yıl 2017. Evet sevgili arkadaşlar, yeni yıla giriyoruz. Yeni yılda iyi sesleriyle yazılıyor. Üstelik 2017 de iyi ile yazılıyor. Sevgili arkadaşlar, bu yıl bizim için çok başarılı, sağlıklı, huzurlu ve mutluluklarla dolu geçsin. Ülkemize ve dünyamıza barış ve